Ad tesɛeddiḍ ṛṛuḥ, ad t-id-tqefleḍ, ad tqefleḍ dagi, ad tesɛeddiḍ ṛṛuḥ, ad s-txedmeḍ ṛṛuḥ. Ad t-id-twaliḍ. Ma wwḍen 10. Acḥal n ṛṛuḥ i s-ilaqen i uzeṭṭa? Kamel. Qal ḥeqq azeṭṭa bu sebɛa n lerwaḥ. Sebɛa n lerwaḥ i yesɛa uzeṭṭa. Atan ɣelqeɣ tura, tbeddel mliḥ. Hatan tura 10. Ad tɣelqeḍ dagi, ad tesɛeddiḍ ṛṛuḥ. Hata. Hataya tura. Ur tettumt ara. Ur nettu ara. Melmi tenfiḍ. Tura tagi ad s-nexdem setta. Tis rebɛa. D timezda, i sent-qqaren, d timezda. Anta i d-ttaddreḍ? Yam rebɛa. Timezda. Akka teqsiḍ-agi. Kaysa n Belqasem. Atan tura aceṭṭiḍ ifuk, atan cuddeɣ-d ṛṛuḥ-agi. Tura ad neqleɛ, ad neqleɛ isegra, ha-t-a. Aceṭṭiḍ yekfa, ifuk s tguri, ata ad t-id-iqleɛ, zemreɣ, wama d-yens, ma t-id-ṭṭfeɣ. Ruḥ, aqleɛ, jbed. Sani ara d-iqleɛ wagi? Wagi axaṭer abrid amezwaru kan. Ha-t-a tura, tura ad t-nejbed. Dewwer-it, berni-t a Zahya, berni-t. Rnu-yas, rnu-yas. Ad d-yers, ad d-yers tura ɣer lqaɛa. Qleb-it a Zahya. Bac ad nefhem dagi qbel, ad nexdem tameɣnuct ar da. Ih. Ata tameɣnuct ar dagi. Ha-tt-a, ata tagi d tameɣnuct. Ad d-tɛeddi d tamezwarut. Ha-tt-a tmeɣnuct i s-neqqar. D tamezwarut. Ad d-nessenser tura asekru-yagi, ha-tt-a. Acu kan. Ad d-nernu sin iɣunam d ukessar ar tmeɣnuct-agi. Rnu-d wayeḍ, semxelfi, semxelfi, semxelfi. Yiwen akken, yiwen akka. Ha-t. Ad d-nernu sin ar nnig ṛṛuḥ. Ɣezzifit, Allah ibarek. Acu kan, mačči. Acu t-id-semxelfeɣ, a Zahya. Hata wayeḍ. Sin, sin ar nnig ṛṛuḥ, sin ar ddaw ṛṛuḥ. Iɣunam-agi ad ferqen rebɛa. Sin ad ilin nnig ṛṛuḥ, sin ad ilin ddaw ṛṛuḥ. Ad aqerruy-iw. Tagi d tameɣnuct. Hata ha ṛṛuḥ. Hata ya ṛṛuḥ. D wagi d ṛṛuḥ. Hata. Hata ha ṛṛuḥ. Hata anda tcudda. Tura tinefsi. Ad tnefsi. Zgel ugadeɣ ad yenser. Obligé ad tefsiḍ. Hatan tura. Hata. Ruḥ. Awimt tura ifeggagen-nni. Afeggag n wadda. Xaṭi. Tinna d asawen, d tara. Ẓriɣ. Ẓriɣ akka cwiṭ. Ah, win i s ara d-neknu. Win ad kennu. Arma cuddeɣ. Awi-d tura i wuṣan. Ya, ttɣimi ara ɣef ufeggag tin yettarbun. Kullec yettaɛar waddud. I qqarent zik, i qqarent zik. Rju kan ad d-yefsi a Lehniya, fiḥel ad tesɛettbeḍ iman-im. Ad nqerreb ciṭuḥ tinna. Qerrbeḍ-tt-in a Lehniya, qerreb-itt-in, jbed-itt-in. Jbed, jbed. Aji, aji, sina nu ciṭuḥ. Arji kan, arji. Zgel ara tt-tejbed. Arji ad d-fsiɣ, arji kan ad d-fsiɣ, arji. Ma wwint-d tafḍist, xas ad terẓ ciṭuḥ. Xaṭer ad iɛeddi. Maca ad d-terr, tasehhal. Ruḥ, dayen, dayen, xaṭi, dayen, dayen. Tura yezga hata. Ruḥ, arra. Arra-yas, arra-yas, dayen. Acu akka i t-yeṭṭfen akka deg akken ad d-iqres. Qelbemt-d akka wagi ar daxel, qelbemt-tt-id wa. Ad yas lqaɛ. Ad rfed isɣar s usṭuni, yesɛa inadi. Qelbit, qelbit. Kkes tafḍist-nni. Yella, yella win amezgli, mačči d win a Zahya. Yella lxedma fkent akken d ṛṛuḥ, d win i iǧehden. Ih, yella. Qelbemt kan. Lxiḍ n ṛṛuḥ. Mačči d wihin. Mačči d wihin. Fkant-aɣ-t-id d ṛṛuḥ zur. Xaṭi, mačči d winna d aǧehdan. Qelbemt-tt dinna a Zahya. Ulac dagi. Ulac-it dagi. Ulac. Isla a Zahya, yeẓḍa, yeẓḍa, hat. Xaṭi, xaṭi, d wagi i iǧehden yeẓḍa. Ax. Refdemt ṭṭrama akkin, a win ay yeǧhed, win i ḍeggreɣ akken tura i iǧehden. Lɛerd winna. Nniɣ-am-id, ayya tura ar dagi. Ad win ara txedmeḍ dinna. Ala ɣer ma d as. Ala ɣer ma d asmi ara yeffeɣ s uẓeṭṭa ara txedmeḍ. Xaṭi, ɣer zik kan a Zahya, a Wnisa. Ur nettara, xaṭi. Aji, aji, ddan lxir, aji a Zahya. Aji a Zahya, tin sɛet da, aji. Ur, mačči d talemmast. Ax. Ad nruḥ, ur t-nseddu ara, asmi ara yefres ad nruḥ. Alamma yefres ara teṭṭfeḍ afeggag. Ih. Awi-d aqeccaḍ-nni. Aqeccaḍ-nni n mazal wadda. Awi-d ara winna. Atan winni mazal yewsir. Nferq-it, arǧa tejbed, imir ad ncudd i rrif. Ajbad tura, txedmeḍ ajbad ad tesrenfeḍ. Allez, tura nurar. Allez. Ad nurar tura. Ad qeɛden akk lexyuḍ. Ad nurar, ha-t-a. Nruḥ kul yiwen ad iruḥ s amkan-is. Err-it, err-it d akessar, neɣ ad neqqel. Ha-t-a. Ha-t-a, kulci igerrez. Ha-t-a. Hata tura nurar. Err-it d akessar. Asem mi yekkat. Ur d-lxir-nni. Cudd-it ar iɣun a Mazah. Xaṭi, maca ad d-ifsi. Anɛam. Mi ara iɛreq akka yiwen. Aha. Mi ara d-iɛelleq yiwen lxiḍ-inna neɣ sin, win i yesɛan taqcict, i s-inin atan ad yessuɣ. Ad d-awnin xeḍra. Ad ruḥen inexḍaben. Atan tura ṭṭif akk tura. Susmen. Tura ad d-nernu afeggag ufella, ad nettel aceṭṭiḍ. Ad yettel. Ad ncudd tiragliwin, ad ibedd, ad cudden diɣ tiragliwin, ad t-id-nettel qbel. Ar ass-a. Dawed, tidak yeǧhedden. Sakin win. Aksemt-d tura iceṭṭiḍen-agi, awen-issa, ksin-id akka. Ad cuddent tragliwin, ɛeddi a Suhila, ad tcuddeḍ tid ɣezzifen. A tiɣezfanin, ay. Akken akken normal. Ur d-termir, ur d-termir. Gar triglit d ucacfal i d-iṣerref. Gar triglit d ucacfal imi qqaren iṣerref. Sɛeddi-t-id a Zahya gar ufeggag d Ncallah ur d-iɣelli ara. D rruḥ. Arra, arra, a Faḍma, arra. Ɣef uzuren-agi ad d-nselmed. Awi tura ixef-nni. Ih. Awimt-d izebbagen. Cuddet qbel lxiḍ-nni. Nekk ad cuddeɣ s wagi ɣezzif. Aql-iyi tura. Kemmi ur tessineḍ uẓeṭṭa, netta tessen uportable, d aya. Ini-as ṭac mi texdem aẓeṭṭa-nni ihi d nettat. Ih. Voilà. Haka Lula. Haka. Voilà. D aya. Tselkem ddunit. Wallah. Ini-as kan i Lula ad tṣubb ar Muya. Yerna-d. Aṣubbu ad tṣubb, ini-as ad t-id-yernu, yerna-d aqecwal sufella n weɛrur-is. Voilà. Nniɣ-as a yessetma, yemṭ ad nruḥ s lxawa. Ad nruḥ s axxam aqdim, dinna ad nger aẓeṭṭa. Ay axi yecbeḥ yemleḥ, imi ara ibeddi tesga. Ad d-nessers lfaḍur, wagi d lfaḍur uẓeṭṭa. Aceṭṭiḍ ibeddi yemel, nekkni ad nruḥ i lehna. Ay axi yecbeḥ uceṭṭiḍ, imi ara ibeddi tesga. Ad d-tẓeṭṭent tulawin s uɣanim akked lxawa. Ay axi tefreḥ temɣart asmi ara d-tekkes tura. Ad d-tedli warraw-is ad ḥmun deg ccetwa. Nniɣ-as a yessetma, tgamt ad nger aẓeṭṭa. Ad t-nesken i lǧil-agi, axaṭer ur t-ssinen ara. D win i tettawi teslit, d amezwaru i yella. Imi ara yexdem ar tpyast, acu yesɛa d lmeɛna? D lɛadda i ɣ-d-ǧǧan lejdud, ilaq ur sen-ttserriḥ ara. Ay aceṭṭiḍ imreqqem, ay acebḥan n ṣṣifa. Tcebḥeḍ s lelwan-ik, terniḍ ccbaḥ i tesga. Ẓeṭṭent deg teqbayliyin tidak yesɛan lqima. Refdent si karagliwin d ifeggagen d iɣunam deg ttnaṣfa. Semmant-ak tesɛiḍ isem, ẓeṭṭent-k s leḥnana. Idel-ik umecṭuḥ d ameqqran, tessedriḍ-ten deg ccetwa. D win i tettawi teslit. Tekteb-it-id syaɛa, ǧǧan-aɣ-t-id imezwura, iɣsan-nsen n ṛṛeḥma. Ad tcebḥeḍ a taqbaylit imi ara teqqimeḍ i tesga. Ad tẓeṭṭeḍ acenniḍ s nnif-im d lḥeqq d lḥerma. Afus-im iṭṭef ayaẓil, afus ijebbed ṭṭelqa. D yemma i as-ḥefḍen, teǧǧa-yi-t-id d ṣṣenɛa. Ad at-ḥkuɣ i yessi, ad asent-iqqim d ccfawa. Ad at-arunt s amezruy d aceṭṭiḍ teẓḍa yemma. Ay yessetma tiyamt, ad nruḥ s axxam i yebna jeddi. Dinna ad nger aceṭṭiḍ, ad t-nemel i lǧil-agi. D acu yesɛa d lqima i ẓḍan d zik-nni. Ad at-arunt s amezruy d aceṭṭiḍ teẓḍa setti. Yessetma tiyamt, ad nruḥ s axxam i d-yeǧǧa baba. Dinna ad nger aceṭṭiḍ, acu yesɛa d lmeɛna. Ad t-nesken i lǧil-agi i ẓḍan tmezwura. Ad at-ḥkunt s amezruy, ad asent-iqqim d ccfawa. Ad d-neḥku ɣef ṛṛqem-agi i xeddment akka temɣarin n zik-nni. Aceṭṭiḍ-nni n ṛṛqem, atan winna d nekk i t-iẓḍan. Taḍuṭ-nni d nekkni i tt-ixedmen. Nels-itt, nessared-itt, nellem-itt, tqerdec. Imi tellem, tesbeɣ-itt yemma, ad tt-yerḥem Ṛebbi. Les teintes-nni merra d yemma akk i sen-ixedmen. Ad tger aman ad rekmen, melmi rekmen waman ad s-texdem lḥeqq-is, la teinte-nni ad yerkem, melmi yerkem, ad t-id-tekkes, ad t-teslil, ad t-tɛelleq ad yekkiw. Asmi yekkiw merra yewjed, greɣ aceṭṭiḍ-nni n ṛṛqem, aceṭṭiḍ-nni ḥefḍeɣ-t-id deg At Yesɛed ar xwali. Ruḥeɣ yumayen kan akka, belhi leɛmer kcimeɣ ɣer daxel. Ruḥeɣ yumayen, greɣ-t, qqimeɣ deg-s ccher. Meɛna weḥd-i. Ad xedmeɣ ccɣel, mi fukeɣ ccɣel ad qqleɣ ɣer ɣur-s. Ha-t-an winna tura d aceṭṭiḍ-nni nekk i t-ixedmen. Ncallah ad d-ifk Ṛebbi wara ikemmlen akk lxedma-agi, ncallah ad d-ismekti Ṛebbi akk ineggura-agi. Ahat ad ḥefḍen. Ncallah, ncallah ad ḥefḍen. Tura lukan llan wid ara iḥefḍen, ad d-asident ad ḥefḍent. Ad ḥefḍent, ad sent-nemmel. Mi ur ḥefḍent ara. Nnant-ak tura d lekmut ay axir, taferṣadit ay axir, ula wigi. Wigi tura démodé, ugint akk ad nedlent, ugint. Nekkni, wellah lɛaḍim, i m-d-iniɣ, jamais uɣeɣ-d aceṭṭiḍ, i ddunit i wi d-uɣeɣ aceṭṭiḍ, nekkent akk, wigi merra nekkent akk i yeẓḍan.